Iti Ilocos Region Farm Machineries para kadagiti mannalon inumaras ti Department of Agrarian Reform. Ken nasurok siyam aribo nga umili iti Ilocos Norte. Nakaawat iti sagsa nga 10 kilos abagas, manipud Ilocos Norte Provincial Local Government Unit. Ada detalye ni MMSU PTV intern Miko Castillo. Nangiwaras ti Department of Agrarian Reform iti farm facilities ken machineries kadagiti mannalon iti Ilocos Sur babaen iti Climate Resilient Farm Productivity Support Program ti ahensya tapno mapapigsa ti produktibidad iti agrikultura iti rehiyon. Panggep daytoy ang mapagdumaran dagiti mannalon na benepisyaryo tapno mapaduras ti apit ken mapasayaat ti pagbiaganda. Sigun iti DAR, paset daytoy ti addang ti gobyerno tapno masuportaran ti sektor ti agrikultura babaen iti pannakaipaay kadagiti baro ken kalidad a pasilidad para iti natibtib care ken inklusibo a panagduras ti kagimungan. Nirugyan ti lokal na gobyerno ti probinsya ti Ilocos Norte ang mangiwaras iti bagas, babaen iti financial assistance ti local government units, tapno matulungan dagiti apektado iti panagngato ti presyo ti taraon. Dumanon iti 8,749 na benepisyaryo, pakiramanan dagiti solo parents, drivers, mangmangged, natataengan, ken persons with disabilities dagiti nakaawat iti sagsanga 10 kilo ti bagas. Panggep ti programa amaksayan ti epekto ti ngumatngato a presyo ti taraon, babaen iti nasapa ken napartak a distribusyon iti tulong kadagiti pamilya nga agkasapulan. 10 a multipurpose vehicles ken 2 a dump trucks ti manamnama a maiwaras kadagiti babbarangay iti Aringay, Santo Tomas, Tubao, Santol, ken San Gabriel itang Aldao. Dagitoy ket addang ti provincial government ti La Union tapno makatulong para iti naparpartak apan nakaipaay ti serbisyo ken mapabileg ti disaster response dagiti babbarangay kadagiti nasao nga ili. Baligi ngayong patungpal ti DSWD Field Office 1 ti 5 nga aldaw nga online capability building activities iti La Union ken Pangasinan kas panagsagana iti rollout ti Tara Basa tutoring program iti rehiyon. Panggep daytoy adumalan dagiti agtutubo ken interesado nga individual iti panagsanay iti tutoring ken parenting sessions. Malaksid iti tulong pinansyal ti programa, panggep daytoy ang makaipaay iti natibtib care ken long-term a solusyon iti panagbalbaliw iti panagbiag iti tunggal Pilipino. Miko Castillo para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.